A esta hora tan solo queda por saber qué partido o partidos gobernarán en los municipios de Partaloa, Vélez Rubio, Vera y Zurgena. Respecto al resto de ayuntamientos en los que no hay mayoría absoluta, el Partido Popular es el gran beneficiado gracias a los acuerdos con Izquierda Unida, Partido Andalucista y varias formaciones de ámbito local. Así, los populares tendrán la alcaldía de Fondón, Gerga, Laujar, Líjar y Pechina. Por su parte, Jerónimo Robles seguirá gobernando en minoría en Dalías tras crear su propio partido, al igual que lo hará el PP en Huércal de Almería y María y el PSOE en Uleila del Campo. En Carboneras, los independientes de Gicar compartirán gobierno con el PP y en Enix, el GIE lo hará con el PSOE. Finalmente, mañana no se celebrarán los plenos constituyentes de Carboneras y Mojácar, ya que hay sendos contenciosos administrativos contra los resultados electorales que han de ser resueltos.